Оттон республикатааҕы хамсааһыҥҥа кыттыһан Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр чэбдигирдэр сүүрүү хаамыы күнэ ыытылынна. Төһө да хаҕыс халлаан турдар үгүс дьон-сэргэ сынньалаҥ киинигэр тоҕуоруһа муһунна. Эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бүгүн манна чэбдигирдэр сүүрүү уонна хаамыы хамсааһыныгар кытталлар. Тэрээһин бары кыттыылаахтара сынньалаҥ пааркатыгар кэллилэр. Манна ким сымса, уһун тыыннаах тэрийээччилэртэн мэтээл итиэннэ сертификат тутта. Хас сылын аайы оттон сүүрүүгү сэгээрэччилэр эмиэ элбээн иһэллэр. Оттон бүгүн погодабыт арый тымныы буолан, оттон арый арычча аҕай хоҕус киһи кэллэ гынан баран, оттон санаабытын түһэрбэппит, дальше үлэбитин ыытабыт. Сүүрүүнэн, спортунан дьарыктанын, чөл олоҕу талын. Кэлиҥҥи кэмҥэ скандинавскай хаамыы киин сирдэргэ эрэ буолбакка, ыраах сытар тыа нэһилиэктэригэр кытта киэҥник тарҕанна. Маныаха бүгүн республикаҕа скандинавскай хаамыы көҕүлээччитэ Матвей Лыткин мастер-кылаас ыытта. Ордук аҕам саастаах дьон дьиэ хаһаайкалара чэбдик салгынынан тыына, эттэрин-хааннарын тэнитэ тахсыбыттар. Былырыыҥҥыттан дьарыктанабын. Уонна уонна инники аанньа утуйбат этим кэнники эмиэ ол скандинавскайынан дьарыктаныахпыттан үчүгэйдик түүнүн утуйабын. Уонна доруобуйам көннө курдук. Урут сотору-сотору балыыһа баран көрдөрүнэр эбит билигин суох. Хас күн аайы погодаттан ханыктан тутулуктаммакка хаар хамыр түстүн иһин биир күн аайы хаамаатыахха наада. Бу курдук аныгы олох сиэринэн эдэриттэн эмэнигэр тиийэ спорт араас көрүҥүнэн үлүһүйээччи үксүү турар. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.